voiture. Laisse-moi me mêler à ta fange. Enfoncer dans la terre où la racine mange, où la sève montante est pareille à mon sang. Je suis comme ton monde où fauche le croissant. Hisse le baiser doré du soleil qui ruisselle. J'ai le frisson luisant de ton herbe nouvelle. Tes oiseaux sont éclos dans le nid de mon cœur. J'ai dans la chair le goût précis de ta saveur. Je marche à ton paron qui tourne dans la sphère. Je suis lourde de glèbe. Et la branche légère me prête sur l'azur son geste aérien. Mon flanc s'apesantit de germes sur le tien. Laisse que tes fleurs se levant des ravines. Attache à mon sein leurs lèvres enfantines pour prendre part au lait de mes fils nourrissons. Laisse qu'en regardant la prune des buissons, sente qu'elle est bleue entre les feuilles blondes, d'avoir sucé la vie à ma veine profonde. Personne ne saura que mes fils nés de moi m'aura donné le sens de la terre et des bois. Comment ces fruits de chair qui s'enflent de ma sœur, mais au moins la lueur d'une aube qui se lève, avec tous ces émois de rosée et d'oiseaux, avec l'étonnement du bourgeon, les réseaux qui percent sur la feuille ainsi qu'un doux squelette, la corolle qui lisse un jour sa collerette, et la gosselineuse, le grain ramassé, ressemble à l'embryon dans la nuit caressée. Enfin, abeille humaine au creux de l'alvéole, papillon au maillot de chrysalide molle, astronef incrusté sur un mortel azur. Je suis comme le dieu au geste bref et dur, qui pour le premier jour façonna les étoiles et leur donna l'éclair et l'ardeur de ses moelles. Je porte dans mon sein un monde en mouvement, dont ma force couvait les jeunes pépiments, qui sentira la mer battre dans ses artères, qui lèvera son front dans les ombres sévères, qui, fait du limon du jour et de la nuit, valsera dans les terres comme un astre réduit.